Noj qab nyob zoo tag nrho rau tsoom phooj tsoom ywg tsoom mloog mog thiab tshua nej sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau uas hnub no rov qab muaj lub caij nyoog yuav los mus tham txog dab neeg peb leej txiv rau peb txhua tus tau mloog koom kev lom zem mus li ib nyuag pliag rau tom ntej no thiab. Es yog tias koj yog ib tug uas nyuam qhuav los caum tau kuv nyob rau hauv ntu no, thiab cov uas twb txhawb nqa kuv ua ntu zus los lawm, es ho tsis tau nias like thiab subscribe pub rau kuv, es vam thiab cia siab hais tias koj tus mloog yuav tsis xav li cas, ho pab nias lub subscribe pub rau kuv, es kuv muaj lus ua tsaug ntau. Es yog li no tsis tham ntev hais ntau kom nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog mus ntxiv, es thov nqua hu thiab coj caw yaum tag nrho tsoom mloog sawv daws los mus nrog kuv soj qab mloog txoj me dab neeg peb leej txiv. Nyob rau hauv ntu no ces kuj yog ntu 27 kiag lawm thiab, yuav muab tham txuas rau ntu 26 uas twb tau muab tham tso tseg los mus ntawd lawm. Thiab nyob rau hauv ntu no los kuj yog ib ntu uas tham tau lom zem thiab zoo mloog txaus tu siab kawg nkaus li. Yog li no txhawm rau qhov kom txhob nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog mus ntxiv, es thov coj caw koj tus mloog, tsis hais koj tab tom ua hauj lwm dab tsi thiab nyob rau qhov twg los xij, es ho laug zias koj lub sij hawm nyiaj kub uas muaj nuj nqis los nrog kuv peb soj qab mus mloog txoj me dab neeg peb leej txiv. Nyob rau hauv ntu no seb kuv ho yuav muab piav tham tau txawv lom zem thiab zoo mloog mus li cas, es cia rau peb sib soj qab mus mloog ua ke tau. Txoj kev hlub yog ib yam uas tsis muaj leej twg paub thiab qhia tsis tau tawm rau leej twg hais tias zoo li cas. Tab sis tsis hais leej twg, tsis hais koj thiab kuv los peb txhua tus yeej ntshaw txoj kev hlub, yeej xav kom tus neeg peb hlub hlub nyob rawv ntawm peb ib sab, thiab ua lub ntsej muag luag ntxhi rau peb txhua hnub. Txawm tias nws yuav pab tsis tau ib yam dab tsi los tsuas yog muaj lub ntsej muag nyob rau ntawm luag ntxhi, ces txawm ua hauj lwm sab npaum li twg los thaum pom dheev tus neeg yus hlub nyob rau ntawm yus ib sab ua lub ntsej muag luag ntxhi, ces yus tus kheej twb rov qab muaj lub dag lub zog los mus peem tus kheej thiab khwv rau lub neej lawm. Koob pheej os, yav tag los tsis tau ntsib Nkauj Ntxhee, ces zoo li kuj tsis luaj twg thiab. Tab sis suav txij ntua Koob Pheej tuaj ntsib Nkauj Ntxhee lawm, ces Koob Pheej yeej tsis paub yuav ua li cas, tsuas yog nyuaj siab rau tus kheej hais tias yuav ua li cas thiaj li yuav tau Nkauj Ntxhee, thiab yuav ua li cas Nkauj Ntxhee thiaj li yuav paub hais tias nyob rau tiam tag los nkawd tau muaj txoj kev sib hlub zoo zoo thiab tsis sib tau. Es tiam no Koob Pheej thiaj li yuav tuaj mus nrhiav kom tau Nkauj Ntxhee. Koob Pheej os, nyuaj siab kawg nkaus tsis pom qab yuav ua zaj twg, ces Koob Pheej los pw nyob rau hmo no Koob Pheej thiaj li txiav txim siab hais tias yuav rov qab tuaj mus ntsib xib fwb uas yog Tub Pov, es seb xib fwb ho yuav hais li cas rau Koob Pheej. Ces nyob rau hmo no Koob Pheej thiaj li txiav txim siab rov qab rho Koob Pheej tus ntsuj tawm hauv Koob Pheej lub cev, thiab rov qab los rau puag tom xib fwb Tub Pov qhov chaw nyob, es yuav npaj rov qab los mus noog teeb meem txhua tsav txhua yam seb Koob Pheej tsim nyog yuav ua li cas mus ntxiv no lauj. Thaum Koob Pheej rov qab los txog rau ntawm tus xib fwb lub tsev uas yog tsob ntoo vaj khaum loj loj, ces Koob Pheej thiaj li noog rau xib fwb hais tias, Xib fwb, zaum no kuv tau ntsib Nkauj Ntxhee li hais lawm, tab sis kuv tsis paub yuav ua li cas, vim txhua tsav txhua yam nws tsuas yog tiam tag los lawm xwb, Nkauj Ntxhee nws twb tsis nco dab tsi li lawm. Txhua yam txhua tsav tsuas yog kuv ib leeg thiaj li nco thiab thiaj li paub xwb. Koj sim pab qhia seb kuv tsim nyog yuav ua li cas mus ntxiv. Thiab tsis tas li ntawd los tam sim no Nkauj Ntxhee sab caj npab sab xis, ces nws raug dej kub muab hlab ua los tawv tag lawm. Kuv kuj mus nrhiav tshuaj thiab tshuab me ntsis khawv koob rau Nkauj Ntxhee sab caj npab, tab sis tam sim no ces zoo tsis tau tu qab. Tam sim no ces kuv nyuaj siab kawg nkaus li lawm, tsis pom qab yuav ua li cas kuv thiaj li los cuag koj, seb koj ho puas muaj lub tswv yim pab tau kuv li cas os xib fwb. Ces thaum no xib fwb Tub Pov thiaj li teb rau Koob Pheej hais tias, koj tsis tas yuav nyuaj siab, tsis tas yuav txob yuav txhawj, thiab tsis tas yuav tsim koj tus kheej es muab mus ua tej yam tsis tsim nyog. Tab sis xib fwb hais rau koj hais tias koj yeej meem ua zoo, vim txoj kev zoo nws yuav yeej txhua yam nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Thaum txog lub sij hawm ces Nkauj Ntxhee neb yeej yuav sib tau xwb. Es koj tsis txhob poob siab thiab tsis txhob ntshai. Yog hais tias tiam no Nkauj Ntxhee neb yeej tiam ntawd los ua niam txiv tiag tiag lawm, ces koj tsuas yog ua zoo thiab ua txij li qhov koj ua tau xwb. Ces thaum txog lub sij hawm Nkauj Ntxhee neb yeej yuav tau sib sau los nyob ua ke. Ho yog tiam no Nkauj Ntxhee neb daim ntawv yeej tsis yog los ua niam txiv, yeej tsis yog los nyob ua ke, ces txawm koj yuav ua txij ntuj txij teb, los txog thaum kawg nej yeej yuav rov qab sib plam dua. Koob Pheej thiaj rov qab nug rau xib fwb hais tias, Xib fwb, yog ua li cas koj ho hais li ko? Koj twb yog tus kom kuv tuaj mus nrhiav Nkauj Ntxhee, es tsam no kuv twb nrhiav tau lawm, cas koj thiaj li tsis pab kuv thiab koj thiaj li yuav hais li ko? Xib fwb thiaj li teb rau Koob Pheej hais tias, Yog kawg, kuv yog tus kom koj mus nrhiav Nkauj Ntxhee tiag, vim tiam tas los ntawd ib feem yeej yog tim kuv neb thiaj li sib plam, es nyob rau tiam no kuv thiaj li tau los yog koj tus xib fwb li no. Tab sis kuv twb pab koj txog rau qhov kuv yuav pab tau lawm, ho nyob rau ntawm txoj kev hlub ces kuv yuav tsis paub pab koj li cas. Kuv tsuas qhia tau rau koj hais tias yog hais tias tiam no neb daim ntawv yeej yog ntawv niam txiv tiag, ces txawm yuav muaj teeb meem nyuaj thiab ntau tsav ntau yam npaum li twg los neb ob leeg yeej yuav peem kom dhau mus ua ke. Ho yog tiam no neb tsis yog ntawv txij ntawv nkawm, ces txawm neb yuav ua yuav peem txij ntuj txij teb, los txog thaum kawg neb yeej yuav rov qab sib ncaim dua, vim ntawm no nws yog kev cai ntuj tsis muaj leej twg tawv dhau. Tab txawm kuv yog koj tus xib fwb los kuv yeej yuav pab tsis tau koj. Es rov qab mus txhob ua siab kub txhob maj, thiab tswj koj tus kheej ua ib tug neeg zoo. Es xib fwb ces tsuas qhia tau koj li no xwb nawb mog. Koob Pheej os, nws tswv yim twb tws tag tsis pom qab ua li cas, thiaj li yuav tuaj cuag xib fwb vam hais tias xib fwb yuav pab tau ib lub tswv yim. Los ua cas thaum piav qhia xib fwb tag, xib fwb tseem hais li no thiab xwb. Kuj ua rau Koob Pheej chim thiab tu siab kawg nkaus hais tias, txhua tsav txhua yam no txhob yog tim xib fwb, ces Koob Pheej yeej tsis paub thiab tsis nco qab txog yav tas los, thiab Koob Pheej yeej yuav tsis dhau ua ib tug neeg ntoj ncig zoo li no. Es tsav no ces ntshe Koob Pheej twb tau mus nrog Koob Pheej niam nyob rau tom zos lawm. Tab sis txhua yam no twb yog tim xib fwb ib leeg xwb, Koob Pheej nws thiaj li tau tuaj mus ncig tuaj mus nyob zoo li no. Los ua cas txog thaum kawg xib fwb tseem tsis kam pab thiab. Tab sis tsis ua li cas, xib fwb tsis pab los kav liam, Koob Pheej nws mam li rov qab mus thiab nrhiav seb ho puas muaj hau kev tawm rau Koob Pheej. Vim tuaj tau ntev lawm ces Koob Pheej los nws yeej nco txog Koob Pheej niam kawg li. Vim peb ua neeg nyob tsis muaj leej twg xav ncaim yus lub vaj lub tsev. Txhua tus uas tawm hauv lub vaj lub tsev tuaj mus lawm, ces yeej yog tuaj mus nrhiav tuaj mus raws txoj kev npau suav. Tsis yog kev hlub ces yeej yog nyiaj txiag. Txhua tsav txhua yam uas yog txoj kev npau suav thiaj li ua rau peb yeem tawm hauv lub vaj lub tsev ncaim niam thiab txiv, tuaj mus nyob ib leeg tiv kev txom nyem, ntsib teeb meem nyuaj ntau tsav ntau yam los thiaj li rov qab tsis tau. Vim txoj hau kev lub hom phiaj txoj kev npau suav nws tseem tsis tau kawg, txhua tus thiaj li yuav tau uv thiab nyiaj ntxeem nyob tiv kev txom nyem mus ntxiv. Es cia siab ntsoov ntsoov thiab tos raws hais tias ib hnub twg txoj kev npau suav yuav muaj tseeb raws li lub hom phiaj uas tau teeb tseg. Yog hnub twg peb raws cuag peb txoj kev npau suav lawm, peb tau txhua yam raws li peb lub siab xav lawm, ces peb txhua tus mam li rov qab mus rau peb vaj peb tsev peb teb peb chaw, mus hlub peb niam peb txiv peb kwv peb tij uas nyob rau tom qab lawv tseem tos tos peb. Ces Koob Pheej os tuaj thov kev pab ntawm xib fwb, los xib fwb nws kuj tsis pab tsis qhia ib lub tswv yim dab tsi rau Koob Pheej. Koob Pheej kuj ua tsis tau tes li cas, Koob Pheej thiaj li rov qab los rau puag tom Koob Pheej lub cev, thiab los pw nyob rau hmo no. Koob Pheej nws lam pw xwb os, nws yeej tsis tsaug zog li. Koob Pheej ces nws yeej xav ntsoov hais tias yuav ua li cas Nkauj Ntxhee thiaj li nco qab thiab thiaj li kam hlub Koob Pheej. Ces nyob rau txhua txhua hnub Koob Pheej yeej tuaj mus nrog Nkauj Ntxhee nyob, thiab nqa ib co tshuaj tuaj mus tsoo es tso cov kua coj los mus pleev rau tej nqaij uas lawv lawv tawv. Thiab Koob Pheej los nws kuj tshuab khawv koob pab rau thiab, ces Nkauj Ntxhee sab caj npab ib hnub kuj zoo lawm zuj zus. Tau 15 hnub nkaus xwb ces Nkauj Ntxhee sab caj npab qhov uas sawv sawv hlwv dej ntawd ces nws twb qhuav tag thiab pib ua khaub puab zawm zaws tuaj. Ho tej qho uas raug dej hlab me ces twb zoo tu qab tag lawm. Nkauj Ntxhee sab caj npab ces twb pib ua tau hauj lwm lawm. Ces muaj ib tag kis os, Koob Pheej rov qab tuaj mus txog rau ntawm Nkauj Ntxhee, thiab nqa tau ib pob tshuaj npaj tuaj yuav mus tsoo thiab tso kua los mus pleev rau Nkauj Ntxhee sab caj npab. Tab sis thaum tuaj txog, ces Koob Pheej muab pob tshuaj ntawd tsoo thiab tso kua los mus pleev rau Nkauj Ntxhee sab caj npab tag. Ces Nkauj Ntxhee thiaj li hais rau Koob Pheej hais tias, Tij laug Koob Pheej, kuv twb tab tab kaum koj los mus tau ntau ntau hnub no lawm, ces ntshe koj twb maj maj hau kev yuav mus rau tom hauv ntej, ces tam sim no kuv sab caj npab los twb pib zoo lawm. Yog tias koj maj los koj mus, es kuv sab caj npab ntawm no tej zaum yuav tsis ua li cas lawm. Thaum Koob Pheej hnov dheev Nkauj Ntxhee hais li no, ces Koob Pheej lub suab luag txawm pib ntshaum kiag, thiab teb rov qab rau Nkauj Ntxhee hais tias, Os, tsis ua cas li os. Kuv twb tsis maj mus qhov twg thiab, es cia kuv kho koj sab caj npab kom zoo kiag tso, yog kuv yuav mus los kuv mam li mus. Ho yog kuv tsis mus los ntshe tej zaum kuv yuav nyob rau hauv nej lub zos no, vim kuv tuaj txog nej lub zos no, pom tau hais tias nej lub zos no xis nyob kawg nkaus li, ua rau kuv twb tsis xav ncaim mus li lawm. Kuv xav hais tias yuav tuaj nrog nej nyob rau hauv lub zos no no. Nkauj Ntxhee thiaj li hais rau Koob Pheej hais tias, Yog lub zos no ho xis nyob rau koj, los kuj los nrog peb nyob ua ke nyob rau hauv zos no. Tab sis tij laug Koob Pheej, kuv thov nug koj, yog vim li cas thiab koj pom tau li cas hais tias peb lub zos no xis nyob? Vim kuv saib mas peb lub zos no nws tsis xis nyob kiag li. Koob Pheej thiaj tias, Nkauj Ntxhee, cas koj hais li ko? Nej lub zos no twb loj thiab dav heev, muaj niam txiv laj mej pej xeem nyob coob luaj no, es koj ho hais tias tsis xis nyob tau li cas? Nkauj Ntxhee thiaj rov qab teb rau Koob Pheej hais tias, Tij laug Koob Pheej, peb ua neeg nyob ces paub neeg xwb tsis paub siab. Tej zaum muaj qee yam koj pom yuav tsis raws li koj xav, vim tsov txaij dais tawv ho neeg txaij nruab plawv. Ces thaum no ua rau Koob Pheej txawm xav paub lawv lub zos no tseeb meej zuj zus tuaj. Koob Pheej thiaj nug rau Nkauj Ntxhee hais tias, Yog ua li cas koj hais li ko? Nej lub zos no tseem muaj tej yam dab tsi kuv tsis tau paub thiab? Koj puas kam qhia rau kuv? Nkauj Ntxhee thiaj li hais tias, Tau kawg, yog koj xav paub kuv mam qhia rau koj. Peb lub zos yeej yog ib lub zos loj muaj niam txiv laj mej pej xeem nyob coob. Cov tib neeg zoo los yeej muaj coob raws li qhov koj pom ntawd, tab sis cov neeg phem los yeej muaj tsis yog tsawg. Cov neeg dag noj dag haus los yeej muaj pawg pes lug. Yog tias koj los nyob tshiab es koj tsis paub ces koj yeej yuav raug dag. Koob Pheej thiaj nug Nkauj Ntxhee hais tias, Raug dag li cas no? Koj puas kam qhia rau kuv thiab? Nkauj Ntxhee thiaj hais rau Koob Pheej hais tias, Tau kuv hais li no los ib txwm yav tas los peb kuj tsis yog neeg nyob rau hauv lub zos no thiab. Kuv niam thiab kuv txiv peb nyob rau ib lub zos nrug deb ntawm no mus li ib tav su kev. Vim yog nyob rau hauv peb lub zos ntawd, kev khwv noj khwv haus los nyuaj nyuaj kawg li, vim nws yog hav nqeeb thiab hav nyom xwb ces ua qoob ua loo dab tsi, cog khoom dab tsi los yeej loj hlob tsis tau, thiab txawm loj hlob tuaj los nws yeej tsis zoo. Ces kuv txiv tuaj pom lub zos ntawm no, pom tau hais tias lub zos ntawm no yog ib lub zos loj thiab dav. Niam txiv laj mej pej xeem los nyob coob, tus thawj tswv zos los lub siab kuj zoo, ho kam khwv noj khwv haus los kuj zoo dua peb lub zos. Ces kuv txiv thiaj li txiav txim siab coj peb los nyob rau lub zos no. Thaum peb los txog ces muaj ib co neeg ua lag ua luam, lawv txawm tuaj thov chaw so nyob rau hauv peb lub tsev, thiab muag ib co ntaub cov xov pheej pheej yig tas zog rau peb. Ces kuv niam thiab kuv txiv peb tsis paub dab tsi. Peb kuj xav hais tias tej zaum lawv yog cov tub lag luam tiag tiag, ces peb kuj yuav tau lawv ib co ntaub cov xov ntau kawg nkaus, thiab kuv niam peb los kuj kho chaw rau lawv pw nyob rau hauv peb lub tsev. Ces ua li cas peb pw pw nyob rau hmo no txog rau thaum ntuj kaj, peb tsev neeg yeej tsis muaj leej twg paub li hais tias yuav tshwm sim teeb meem dab tsi tsis zoo los mus rau peb tsev neeg. Ces ua cas thaum lub ntuj kaj kuv sawv los ua tshais, thaum kuv ua tau tshais siav tag ces lub hnub tawm tuaj, cov niam txiv tuam los pav no lawv mam li sawv zawm zaws los, thiab los mus saib lawv tej khoom ces lawv tej khoom pawv tag lawm lauj. Lawv thiaj li los nug rau peb tsev neeg hais tias peb puas tau muaj leej twg los mus tshawb lawv cov khoom. Ua li cas tag kis no sawv ntxov lawv tej khoom pawv tag li lawm, tsis hais lawv tej nyiaj txiag tej ntaub xov ces pawv tag. Ces peb txhua tus yeej tsis muaj leej twg paub li hais tias tshwm sim teeb meem dab tsi. Yog ua cas lawv cov khoom twb muab tso zoo ua luaj rau hauv tsev, es cia li lam ploj tag li no. Yog hais tias muab tso rau nraum zoov es pawv no mas kuj tsis pom qab hais, tab sis twb nyob rau hauv tsev es ho pawv tau li cas? Ces lawv txhua tus txawm liam hais tias yuav tsum yog peb ib tug nyob rau hauv tsev neeg no muab lawv cov khoom coj mus zais rau qhov twg lawm xwb. Vim lawv cov khoom lawv twb muab tso hauv tsev no es cia li ploj cia li pawv mus lawm xwb, mas yeej yuav tsum yog cov neeg nyob rau hauv tsev no xwb. Ces thaum no kuv txiv peb tsis pom qab ua cas, vim khoom pawv ploj nyob rau hauv yus lub tsev lawm ces yus yuav tau lav tag nrho. Ces lawv thiaj li muab xam lawv cov khoom uas los ploj los pawv nyob rau hauv peb lub tsev no nrog rau lawv cov nyiaj. Tag nrho ces nws raug nyiaj ntau heev li lauj. Kuv niam thiab kuv txiv peb sau tag nrho peb cov nyiaj qab nas coj los mus them, ces nws nyuam qhuav txog nrab xwb lauj. Ces kuv niam thiab kuv txiv peb thiaj li tau thov lawv hais tias, peb li nyiaj tag nrho tsuas tau npaum li no xwb, es cia lawv nqa qhov no ua ntej, es cia rau peb khwv tau thaum twg peb mam li xa rov qab rau lawv, thiab mam li xa kom sai li sai tau. Ces thaum thawj mas lawv los yeej tsis yeem kiag li, tab sis lawv pom tau hais tias peb tsev neeg tag nrho yeej nyiaj yeej npaum li ntawd xwb tiag tiag, ces lawv thiaj txais qhov nyiaj thiab rov qab mus tsev lawm. Nyob rau xyoo ntawd peb tsev neeg txom nyem kiag, tsis muaj txog ib qho nyiaj siv, mov noj los peb tsis muaj. Tsis tas li ntawd xwb, peb tseem yuav tau khwv nyiaj los mus them rau lawv thiab. Ces nyob rau lub xyoo ntawd thiaj li yog ib lub xyoo uas kuv niam thiab kuv txiv peb tsev neeg txom nyem tshaj plaws. Los rau tom qab no ces muaj ib co tib neeg lawv los nyob tshiab rau hauv lub zos no, los lawv txhua tus kuj ntsib ib yam nkaus li peb ntsib no thiab. Ces kuv niam thiab kuv txiv peb thiaj li mam paub kiag hais tias tej zaum txhua yam no yuav yog cov neeg nyob rau hauv zos no ua xwb. Tab sis peb kuj tsis xav li cas vim peb los nyob rau lawv teb lawv chaw ces yuav tau ua thiab yoog raws li lawv. Raws li tej laus ib txwm piv txoj lus los lawm hais tias, nyob luag ntuj ces yuav tau yoog luag txuj. Es tij laug Koob Pheej tej yam no yeej tsis zoo muab tham thiab ntaus nrov rau leej twg paub. Tab sis kuv xav hais tias koj yog ib tug neeg siab dawb siab zoo thiab pab kuv los tas li. Es thaum kuv hnov hais tias koj yuav txiav txim siab los nyob rau peb lub zos no, kuv thiaj xav muab tej teeb meem ntawm no qhia rau koj ua ntej. Thaum koj yuav txiav txim siab los nyob rau hauv zos, Koob Pheej thiaj li teb hais tias tej ntawm ko xwb ces koj tsis txhob txhawj. Nyaj tej zaum lawv yuav tsis ua li ko rau kuv, vim kuv niag tuaj tes dawb tes do xwb twb tsis nqa ib yam dab tsi. Nyiaj txiag khoom siv dab tsi los kuv twb tsis muaj. Kuv tsuas yog nqa ib tug qws ua ua pob thooj nyob rau ntawm tes no xwb. Es tus nyuag qws ntawm no xwb yeej tsis muaj leej twg xav tau li os. Es thov cia kuv nrog koj nyob thiab tu koj kom txog rau thaum koj sab caj npab nws zoo rov qab ua tau hauj lwm li qub. Nkauj Ntxhee tsis pom qab ua cas ces Nkauj Ntxhee thiaj li hais tias ua li ntawd los tau kawg. Ces Koob Pheej os niaj hnub tuaj mus nrog Nkauj Ntxhee nyob thiab ua txhua tsav txhua yam pub rau Nkauj Ntxhee. Ces thaum no Nkauj Ntxhee nws txawm pib nyiam Koob Pheej lawm zuj zus. Los ntawm Koob Pheej txoj kev ua zoo, thiab Koob Pheej los kuj yog ib tug tub hluas uas zoo nraug. Txhua tus ntxhais hluas nkauj uas tau ntsib tau pom Koob Pheej ces lawv yeej qaug hlub thiab nyiam Koob Pheej, vim Koob Pheej yog ib tug neeg zoo nraug thiab. Tsis tas li ntawd los Koob Pheej tseem yog ib tug uas siab zoo, hlub tshua pab lwm leej lwm tus. Ces thaum no Nkauj Ntxhee thiab Koob Pheej nkawd txoj kev hlub txawm loj lawm zuj zus tuaj. Thaum no Nkauj Ntxhee niam thiab txiv pom hais tias Koob Pheej niaj hnub tuaj mus nrog Nkauj Ntxhee nyob li no, ces ntshe nws yuav tsis yog ib qho zoo. Ces muaj ib hnub thaum lub sij hawm uas Nkauj Ntxhee thiab Koob Pheej nkawd sib nrug lawm, Nkauj Ntxhee niam thiaj li los hais rau Koob Pheej hais tias, Me tub, pom koj tuaj nrog wb tus me ntxhais nyob tas li, es yog koj hlub thiab nyiam wb tus me ntxhais lawm los yog koj lam tuaj nrog nws tham lus tso dag tso luag ua si xwb? Thaum no Koob Pheej thiaj li teb rau Nkauj Ntxhee niam hais tias, Qhov uas kuv niaj hnub tuaj nrog Nkauj Ntxhee nyob li no, ces yeej yog kuv hlub thiab nyiam Nkauj Ntxhee lawm. Es thov zam txim ntau ntau los ntawm neb ua niam ua txiv thiab. Kuv paub zoo hais tias kuv tuaj ua li no yuav tsis zoo saib rau neb ua niam ua txiv, thiab nws yuav yog ib qho tsis zoo rau neb tus ntxhais. Tab sis vim yog kuv yeej hlub thiab nyiam nws lawm, es thov neb ua niam ua txiv ho tso cai rau wb ob tug me nyuam tau nyob ua ke thiab. Thaum no Nkauj Ntxhee niam thiaj li teb rau Koob Pheej hais tias, Tej no ces nyob ntawm neb xav, neb txiav txim siab neb xwb. Wb ob niag laus ces tsis paub yuav hais dab tsi, thiab wb ob niag laus los yeej tsis xav txwv tsis xav txiav tej tub tej ntxhais lawv txoj kev lom zem, txoj kev kaj siab. Tab sis kuv ua niam ces kuv thov hais li no rau koj ua tub na, Peb tsev neeg yog ib tsev neeg uas txom txom nyem, tsis muaj noj muaj hnav xwm teb xwm chaw. Tsis tas li ntawd los wb tus ntxhais nws tsis zoo li yav tag los lawm, nws sab caj npab twb tsis zoo li qub. Es yog hais tias koj tsis hlub tsis nyiam tiag, ces txhob tuaj dag txhob tuaj ntxias, thiab txhob tuaj ua zoo rau nws, es tsam lwm hnub koj mus lawm ces nws yuav nco nco koj. Koob Pheej thiaj teb rau Nkauj Ntxhee niam hais tias, qhov ntawm ko ces koj tsis txhob poob siab os. Kuv yeej hlub yeej nyiam Nkauj Ntxhee tiag, kuv thiaj tuaj yeem ua txhua tsav txhua yam txhawm rau nws, kom nws nyob tau kaj siab thiab muaj lub suab luag. Vim nws sab caj npab zoo li ntawd lawm ces nws yeej yuav tu tu siab rau nws tus kheej. Peb tib neeg yuav zoo tsis yog zoo rau cev nqaij daim tawv xwb, tab sis peb tib neeg zoo tiag yuav tsum yog zoo tuaj puag nruab siab nruab plawv tuaj, zoo los ntawm kev coj kev hais lus. Tus cwj pwm yam ntxwv zoo mas thiaj li yuav yog ib tug neeg uas zoo tiag tiag, thiab thiaj li yuav kav ntev. Ho yog zoo lub ntsej lub muag xwb ces nws tsuas yog zoo ib vuag xwb. Ces thaum no Nkauj Ntxhee niam thiaj li hais rau Koob Pheej hais tias, yog koj ua tub koj hais li ko los tsis ua li cas, es ces neb ho sim nyob mus ib ntus seb zoo li cas. Ho ntawm wb ob niag laus ces yeej tsis txwv tsis txiav neb. Koob Pheej thiaj li tias, ua neb tsaug ntau uas neb tseem zam txoj hau kev dav rau kuv. Thiab Koob Pheej tab tom hais kiag hais tias, kuv tuaj zaum no ces twb yog. Ces ua cas txawm hnov dhawv Nkauj Ntxhee lub suab hais tias, tij laug Koob Pheej, xav tias koj mus qhov twg lawm no, koj nrog kuv niam nyob ntawm no xwb sav, cas kuv nrhiav koj ntev ua luaj tsis ntsib koj li. Ces thaum no Koob Pheej thiab Nkauj Ntxhee niam nkawd ob leeg mam li tig kiag tuaj mus saib rau Nkauj Ntxhee. Koob Pheej thiaj li hais tias, o, puas tas twb yog koj tsis khoom lawm es kuv thiaj li los nrog koj niam tham lus ua si tom no lawm xwb. Ces ua li cas txawm sis muaj kiag ob peb tug tub hluas tuaj txog ntua rau ntawm Nkauj Ntxhee lawv lub tsev, thiab hu kiag hais tias, Nkauj Ntxhee, hnub no nej nyob tsev xwb los? Koj sab caj npab puas tau zoo? Yog tias tsis tau zoo no peb twb de tshuaj tuaj no lawm, es peb mam li muab pob tshuaj no qhwv rau. Nkauj Ntxhee thiaj teb rau lawv hais tias, ua nej tsaug ntau ntau, tab sis kuv sab caj npab twb zoo lawm, tsis tas yuav qhwv nej cov tshuaj ntawm ko rau lawm os, es nej kav tsij nqa rov qab mus. Ces ib tug ntawd ntxim li yuav yog tus loj tshaj ntawm lawv pab pawg no, txawm hais kiag rau Nkauj Ntxhee hais tias, ua cas tau ob hnub no koj yuav hais lus txawv ua luaj rau kuv li lawm? Puas yog hais tias tim nyuag ntsej muag ntawm no puas yog? Thiab tus txiv neej no nws txawm taw tes tuaj mus rau Koob Pheej, txawm hais li ntawd rau Nkauj Ntxhee. Ces Nkauj Ntxhee thiaj txawm teb rau tus tub hluas no hais tias, tsis yog, koj lam hais dab tsi li ko? Tus ntawm no yog ib tug tij laug uas nws tsuas yog tuaj pab cawm kuv, kho kuv sab caj npab xwb na. Thiab cas koj niam hais cuag li koj thiab kuv wb yog hluas nkauj hluas nraug li? Ces tus tub hluas ntawd txawm teb kiag hais tias, has tsis lawm es tsis yog los? Koj twb yog kuv tus hluas nkauj, ho kuv twb yog koj tus hluas nraug ne. Nkauj Ntxhee thiaj teb kiag hais tias, koj txhob muaj plhus los hais li ko rau kuv. Thaum twg kuv txawm sis lees ua koj tus hluas nkauj lawm na? Cas koj yuav hais tau tsis txaj muag kiag li? Tus tub hluas ntawd thiaj teb kiag hais tias, yuav txaj muag ua tus dab tsi? Hluas nkauj hluas nraug xwb tsis tas yuav txaj muag li os. Thaum no Nkauj Ntxhee thiaj txawm hais kiag rau lawv hais tias, kuv laj nrog nej tham lus li lawm, kav tsij rov qab mus tsev. Ces tus tub hluas ntawd txawm rov qab teb kiag rau Nkauj Ntxhee hais tias, yaiv, ob hnub no koj ntsib tus tshiab lawm mas, nim tsis kam nrog peb tham lus kiag li lawm os yom. Nkauj Ntxhee thiaj hais kiag tias, cov niag ntsej muag ntawm nej cas muaj plhus ua luaj, tuaj txog ntawm luag tej vaj tsev, cas yuav mus khav theeb ua luaj li, kav tsij rov qab mus tsev. Kuv tsis xav pom nej, tsis xav nrog nej tham lawm. Ces tus txiv neej ntawd nws thiaj nam los ze zog rau ntawm Koob Pheej, thiab txawm hais kiag rau Koob Pheej hais tias, koj nyuag ntawm ko yog leej twg, cas koj muaj peev xwm tuaj txeeb kuv tus hluas nkauj? Koj xav ntsib teeb meem los? Koob Pheej nws sawv ntseg ntsees thiab ntsia tuaj mus rau tus tub hluas no xwb. Ces Nkauj Ntxhee thiaj li los kiag rau ntawm Koob Pheej nkawd, thiab los muab tus tub hluas no thawb kiag rov qab thiab txawm hais rau nws hais tias, kav tsij rov qab mus tsev, tsis txhob tuaj tsim teeb meem tej no, vim kuv tsis xav kom muaj teeb meem nyob rau peb tsev. Tus tub hluas ntawm no thiaj teb rau Nkauj Ntxhee hais tias, tau kawg, kuv mam mus tsev los yeej tau kawg. Tab sis ua ntej kuv yuav mus tsev, kuv thov sim tus nyuag tub hluas ntawm no seb nws ho yuav heev npaum li twg, ua cas nws tseem muaj peev xwm tuaj txeeb koj ntawm kuv thiab. Ces nws txawm nam ntiag los ze zog rau ntawm Koob Pheej, thiab nyem nws lub nrig, thiab thiab nyem nws lub nrig sab xis khov khov tib laj tom no tuaj mus rau Koob Pheej sab plhu. Ua rau nrov npawj rau Koob Pheej sab plhu, Koob Pheej fee hlo rau sab tod. Ces thaum Nkauj Ntxhee pom dheev li no tsis tau lawm, Nkauj Ntxhee thiaj li los cheem zog thiab muab tus tub hluas no thawb zog mus rau tom ntej, txawm nthe nqho rau nws cov kwv tij phooj ywg uas tuaj ua ke ntawd hais tias, kav tsij coj nej tus thawj coj rov qab mus tsev, ua ntej thaum yuav muaj teeb meem loj tshaj ntawm no. Ces ob peb leeg neeg ntawm no lawv thiaj li coj kiag tus tub hluas no thiab lawv rov qab lawm. Ces Nkauj Ntxhee thiaj li mam los tuav kiag Koob Pheej sab caj npab thiab noog Koob Pheej hais tias, tij laug Koob Pheej, koj puas ua li cas? Puas raug koj qhov twg? Koob Pheej thiaj li teb rau Nkauj Ntxhee hais tias, kuv tsis ua li cas, tej qho me me li no xwb kuv thev tau kawg. Tab sis Nkauj Ntxhee saib kiag ntawm Koob Pheej ib sab di ncauj, ces pom ntshav ntws si ib kab los rau nram pob tsaig. Nkauj Ntxhee thiaj li cev kiag Nkauj Ntxhee sab tes mus so kiag Koob Pheej kab ntshav thiab hais tias, yuav tsis ua li cas qhov twg, ntshav twb ntws tawm los ntawm no lawm ne. Mus, wb mus lawm hauv tsev, kuv muab tshuaj los pleev rau. Ntshe mob koj dhau lawm os. Thov txim ntau nawb, twb yog tim kuv xwb, koj thiaj li raug mob zoo li ntawm no. Koob Pheej thiaj li hais tias, tsis ua li cas os, tej no me me xwb. Nkauj Ntxhee thiaj txawm hais kiag hais tias, cov nyuag neeg ntawm no cas yuav muaj plhu ua luaj. Yus khav hais tias yus muaj meej mom siab lawm es yuav mus saib tsis taus mus caij tsuj lwm tus li no, cas yuav mus ua tau ntxim ntxub tiag tiag. Koob Pheej thiaj nug rau Nkauj Ntxhee hais tias, koj hais li ko tus ntawd yog leej twg? Nkauj Ntxhee thiaj teb rau Koob Pheej hais tias, tus ntawd ces yog peb tus thawj tswv zos nyob rau hauv lub zos no nws tus me tub hlob, nws lub npe hu ua Lis Tooj no. Koob Pheej thiaj li tias, o, tos li muaj plhu ua luaj, los nws txiv yog nom yog tswv neb yom? Nkauj Ntxhee thiaj li hais tias, hais tsis le es, tsuas yog hais tias yus txiv yog nom yog tswv xwb, twb tsis yog yus na, es txawm sim muab yus txiv lub meej mom coj mus quab yuam caij tsuj lwm tus zoo li no, cas yuav tsis tsim nyog yog thawj tswv zos ib tug me tub kiag li. Koob Pheej thiaj li hais rau Nkauj Ntxhee hais tias, kav liam os, lawv ua lawv, leej twg ua ces raug rau leej twg xwb. Ces Nkauj Ntxhee thiab Koob Pheej nkawd kuj sib sib tham tso tseg zoo li ntawd. Nkauj Ntxhee los nws kuj muab tshuaj los mus pleev Koob Pheej sab plhu, kuj ua rau Koob Pheej nws tsis hnov mob nws sab plhu lawm. Ces thaum no lub sij hawm twb dhau los mus tau ob peb hnub rau tom qab no, ces Nkauj Ntxhee sab caj npab los nws twb zoo tu qab. Ces Nkauj Ntxhee thiab Koob Pheej nkawd thiaj txawm tuaj mus rau puag pem lawv daim teb, yuav tuaj mus ev ib qho pob kws los mus rau lawv tau pub qaib pub npua. Ces ua li cas os, thaum nkawd ev ib leeg ib kawm pob kws los mus txog rau ib tog kev, ces pab tub hluas ntawm no txawm tuaj tos kev zom zaws, thiab nyob nplawg pes ntia rau nram ib tog kev tos Koob Pheej thiab Nkauj Ntxhee nkawd xwb ntag. Thaum Koob Pheej thiab Nkauj Ntxhee nkawd los txog ntua ze zog rau ntawm lawv, ces lawv txhua tus txawm los vij vog Koob Pheej thiab Nkauj Ntxhee nkawd rau hauv plawv. Ces thawj tswv zos tus tub uas yog Lis Tooj thiaj tuav nkaus Nkauj Ntxhee sab tes thiab muab Nkauj Ntxhee rub kiag rau sab nraud. Ib tug thiaj li los muab Nkauj Ntxhee tuav khov khov thiab tsis pub Nkauj Ntxhee nti. Ces lawv muaj li ntawm xya yim leej thiaj los vij vog Koob Pheej rau hauv plawv. Lawv ib leeg nqa ib tug qws yog cov qws ua nreej. Cov qws ntawm no yog qws ntoo xwb tab sis lawv muab zaub ua plaub nreej, ces yog siv zog ntaus raug qhov twg lawm yeej xa ua nws pob txha ces dav daws xwb. Thaum no Lis Tooj thiaj li luag ib suab nrov nrov thiab hais rau Koob Pheej hais tias, koj nyuag ntawm ko heev luaj twg, hnub no koj yuav ua li cas dim? Koj txhob cia siab hais tias koj yuav muaj ntsej muag rov qab mus cuag koj tsev neeg kiag. Koob Pheej thiaj li sawv ntseg ntsees thiab teb kiag tuaj mus rau Lis Tooj hais tias, nyob rau zaum tas los qhov kuv tsis tawm tsam nej, vim yog nws nyob rau tom vaj tom tsev, thiab tsis tas li ntawd los Nkauj Ntxhee nws tau thov lawm hais tias nws tsis xav muaj teeb meem nyob rau ntawm nws lub vaj lub tsev. Tab sis zaum no nej ua rau kuv lawm, ces kuv los yuav tau tiv thaiv kuv tus kheej, ces tej zaum yuav ua rau nej raug mob. Tab sis vam hais tias nej yuav tsis xav li cas rau kuv. Thaum no Lis Tooj thiaj li luag ib suab nrov nrov thiab hais rau Koob Pheej hais tias, mam tos saib seb koj yuav heev luaj twg, ua puas tau li koj cov lus hais. Koj xav hais tias peb coob luaj no koj ib leeg xwb koj yuav dim tau no los? Thaum no Koob Pheej thiaj rov qab teb kiag rau lawv hais tias, txuj ci tes taw tub ntsuj tsis muaj pob ntseg tsis muaj qhov muag, yog thaum siv tawm tsam ntaus tuaj mus lawm qhov twg ces qhov ntawd xwb. Yog leej twg zam tsis dhau es ho raug leej twg los tsis txhob tu siab rau kuv, vim txhua yam no yog nej yuam kom kuv ua rau nej xwb. Thiab qhia rau nej tau paub hais tias coob tshaj nej cov ntawm nej ob npaug los kuv twb keev tawm tsam dua los lawm. Es nej xav hais tias cov nyuag ntawm nej xwb yuav ua li cas tau rau kuv no los? Thaum no txawm ua rau lawv txawm pib ntshai Koob Pheej lawm zuj zus, vim Koob Pheej nws yeej sawv tib tug ntseg ntsees qaim tes qho rau sab nraum nraub qaum, thiab tuav rawv nws tus qws rau ntawm tes. Thiab tsis tas li ntawd los mloog Koob Pheej cov nru lus los yeej yog tib co lus uas hais tau khov kho xwb. Ces thaum no lawv txawm pib rhiab Koob Pheej lawm zuj zus. Thaum no Lis Tooj thiaj txawm txhib kiag rau nws cov tub teg tub taw hais tias, tsis hais dab tsi ntau, nej txhua tus cia li ntes kom tau nyuag ntsej muag ntawd los mus txhos caug rau ntawm kuv hauv ntej ntawm no xwb mas thiaj tag. Ces thaum no Koob Pheej thiaj li hais kiag rau lawv hais tias, leej twg yuav ntes kuv mus rau nej tus thawj coj, ces caw nej nkag los tau, thiab tsis tas yuav los ib leeg ob leeg, los tag nrho nej cov ntawm nej los kuv yeej tsis tau ntshai. Ces ua li cas tam sim ntawd kiag xwb txawm muaj ib tug nkag nav los rau ntawm Koob Pheej, thiab tsa zoj nws rab qws los mus rau ntawm Koob Pheej lawm ntag. Tab sis Koob Pheej ces nws sawv ntseg ntsees nyob rau qhov qub ntsia ntsoov tuaj mus rau tus tub hluas ntawd xwb. Ces thaum nws rab qws tuaj txog ntua rau ntawm Koob Pheej, ces Koob Pheej tsuas yog tib tig Koob Pheej lub cev ua ntsais kiag, ces nws rab qws dhau plaws Koob Pheej rau sab tod, txawm tib yoj rov qab los rau ntawm Koob Pheej. Koob Pheej nws thiaj muab kiag nws tus qws coj los mus thaiv kiag tim tim. Ces ua li cas thaum tus tub hluas ntawm no nws tus qws los mus raug kiag rau Koob Pheej tus, ces tus tub hluas ntawm no nws tus qws txawm cia li lov ntho ua ob ya poob nrov khib khlauj rau hauv av, ua rau tus tub hluas ntawm no ces nws qhov muag hlaws hlo, qhov ncauj ces ruag u ho ob sab tes ces nrhab ris, thiab txawm maj mam thaub qab zuj zus los mus rau tom cov tub hluas coob coob nyob rau tod. Lawv txhua tus ces yoob tag, tsis muaj leej twg yuav tau luag txav mus ntes Koob Pheej li lawm. Tab sis thaum no Lis Tooj thiaj li nthe ib suab nrov nrov hais tias, nej tseem tos dab tsi na? Kav tsij mus ntes kom tau nyuag ntsej muag ntawd los mus txhos caug rau ntawm kuv no na has. Yog leej twg tsis xav tuag ces kav tsij ua raws li kuv hais. Thaum no lawv txhua tus ua tsis tau li cas, ces lawv txhua tus thiaj li tsa lawv cov qws zawm zaws thiab khiav sa lam los mus rau tom Koob Pheej lawm lauj. Es zoo siab ntau uas koj tseem mloog los txog rau lub sij hawm kawg nkaus no thiab. Nco ntsoov txhob hnov qab like thiab subscribe pub rau kuv, txhawm rau koj thiaj yuav tau mloog ntu yuav los tom ntej no seb yuav lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es cia rau peb mam li sib ntsib dua nyob rau ntu yuav los tom ntej no. Ua tsaug ntau.